ja nüüd peaks olema 0-0 ka kellal ees. Janovic vaatab veel kõrvale ja annab avavile. Esiliiga 25. voor alaku. Koosseisudest ka siis poolkiireid momente, kus on ikkagi võimalik natukene joosta ja seda neile teha meeldib. Aga Elva tahab ka ja nüüd on siin Karasjovil palli ees. Ja Siimanis toob nüüd teisele poole Siltsele, peab Silt kätte saama. Saab ka. Silt võtab nüüd üks ühele ette, on võimalus kasti viia. Viib madala palli. Ja Karasjov pöörab nüüd on palli kaotus ja 3-2 rünnaksid. Siimanis on nüüd väravaiga silmits. Siimanis lööb ja postist napilt mööda. Tundub, et Mardist oli see, aga nüüd võidab Elva palli uuesti tagasi. Lehter mängib veel kõrvale, seal Kuresoo ja Koort jääb ette. Kuresoo sai ilusti selles mõttes raami ja nüüd uuesti siit. Moment tekimas uuesti palli ja siit on üks olemas. Ja Elva läheb ette ja David Lehter. 32. minutil Elva saab kätte oma värava. Ja me saame nüüd aru, kas läks selle kuulema äärekohtuniku juttu või oli see suunatud tribüünil, aga tundub, et äärekohtunik väga sellest iga tahes ei hoo. Sild üritab viia selle Pärnat jooksus. Pärnat kas saab palli? Pärnat saab palli kätte Härmi tagant ja Pärnat lööb ja eest postist mööda. Ja nüüd on Namu Illikul võimalus minna. On ruumi Novikov kõrval. Ja jääb Siiman ise. Ja seal Härm. Teeb Siimanis natukene haiget. Janovits peatab mängu. Ja saadab Siimanise minema. Silhard Siimanis 54. minutil. Tundub, et sealt suust tuli midagi koledat. Sest Janovits esialgu lasi juba mängul jätkuda, aga lõpuks saadab Silhard Siimanise duši all. Selline otsus. See on nüüd kahtlemata võtmekoht ja Igor Prins siiamani vaatab pingil üsna rahulikult seda. Eks rumal oli see Siimani. Muutunud siin nüüd nii palju, et nagu arvata võib, siis ühemeelises ülekaalus Elva surub. Ja Karasjov nüüd võidab karistusele kaareses palli jätta Tinnile. Tinn lööb ja siit on olemas. 2-0 Elva 64. minut ja kas sellega on nüüd mäng tehtud ka. Osavalt jättis Nikita Karasjov Kaarel Tinnile palli ette ja Tinn lööb oma hooaja kolmanda värava sealt kaare seest. Ja panebki selle suurema tulekahju siin kaate alla, aga mängitakse edasi ja nüüd on siin Tuleb palju uusti kasti ja siit on kolmas olemas ja Nikita Karasjov sätib seal pea vastu ja 76. minut 3-0 Elvale. Kuidas nüüd niimoodi lasti seal esimeses postis? Noh, Koort näitab seal ka kaitsetele, et ikkagi sellist palli ei saa lasta, sest temal ei ole seal väravahin enam mitte midagi teha. Väravahtidel üldiselt väga palju siis Elvale, aga noh, eks see mõju võibolla ongi suurenenud ja Elva kiigutab. Nüüd otsitakse liini tagant. Kuresood, aga Kuresood ei saa ja nüüd proovib sinna. Suhu ja lõpetab ära. Elva lükkab palliga tahes veerema. Vile Suhu. Elvale 3-0 võit kirja. Ja proovime meie värsket muljat, kui platsi järjest teine tuua.